Tri. Tre. Upoznavanje. Lærer at kende. Bok. Hej. Dobar dan. God dag. Kako ste? Hvordan går det? Jeste li vi iz Europe? Europe. Kommer du fra Europa? Jeste li vi iz Amerike? Kommer du fra Amerika? Jeste li vi iz Azije? Kommer du fra Asien? U kojem hotelu ste smješteni? Hvilket hotel bor du på? Koliko dugo ste već ovdje? Hvor længe har du været her? Koliko dugo ostajete? Hvor længe bliver du? Dopada li vam se ovdje? Synes du godt om stedet? Jeste li vi ovdje na godišnjem odmoru? Er du her på ferie? Posjetite me jednom. Du er velkommen til at besøge mig. Ovo je moja adresa. Her er min adresse. Hoćemo li se sutra vidjeti? Ses vi i morgen? Žao mi je. Imam već nešto drugo u planu. Jeg har desværre allerede en aftale. Bok. Farvel. Doviđenja. På gensyn. Do uskoro. Vi ses.